Dia daoibh a chairde, tá fáilte romhaibh ar ais go dtí Scéalta le hAoife. Tá súil agam go bhfuil sibh go maith agus réidh inniu le haghaidh an chéad scéal eile a bhéas á léamh againn. So an scéal atá againn inniu, mar a fheiceann sibh anseo, táimid san fharraige agus tá sé sin oiriúnach inniu mar táimid ag léamh faoi colgán, or Coco, is colgán í, Coco an colgán cairdiúil. Sin an saghas iasc atá sí, féach. So tá eireaball aici agus dubh agus bán agus srón mhór fhada álainn aici. So fan go bhfeicfidh muid. Coco an colgán cairdiúil. So, Coco an colgán cairdiúil, tá sé scríofa ag Ailbhe Nic Giolla Bhríde agus rinne Brian Fitzgerald na pictiúirí dúinn. So fan go bhfeicfidh muid. Colgán ab ea Coco. Ba bhreá léi a bheith ag snámh agus ag tumadh lena cairde gach lá. Á, Coco, tá tusa níos tapúla ná iasc ar bith eile ar scoil, a dúirt siad léi. Bhí Coco an-sásta. Ach, nuair a bhog sí go teach nua taobh thiar den charraig, bhí ar Choco freastal ar scoil eile. Á, déanfaidh tú a lán cairde nua, arsa Mamaí. Ach ní raibh Coco chomh cinnte céanna. Féach anois, tá siad ina gcónaí in áit nua. So beidh Coco ag dul ar scoil in áit nua. Céard a dhéanfaidh mé muna mbíonn siad go deas liom? arsa Coco. Á, cén fáth nach mbeidís go deas leat? arsa Mamaí. Iasc chomh cairdiúil leatsa! Tháinig Coco agus a Mamaí chomh fada leis an scoil. Beidh gach rud i gceart, a thaisce, arsa Mamaí agus í ag tabhairt croí mór isteach do Choco. Fan go bhfeicfidh tú. Ach nuair a shnámh Coco isteach sa rang, ba léir nach raibh gach rud i gceart. Tá sí chomh mór! Tá sí chomh fada! Tá sí chomh géar! arsa na héisc eile. Thuig Coco ar an bpointe gur ag caint faoina srón a bhí siad. Seo í Coco, arsa an múinteoir. Is colgán í. Níor casadh colgán ar na héisc eile riamh cheana. Nach bhfaigheann do shrón sa bhealach ort agus tú ag spraoi? ar siad. No, ní fhaigheann, arsa Coco agus í ag gáire. Ach ní raibh na héisc eile ag gáire. Bígí ag spraoi le Coco, arsa an múinteoir lena héisc eile ag am sosa. Céard faoi chluiche imigh i bhfolach? Ach bhí srón Choco rómhór. Bhí sí ag gobadh amach as gach poll. Bhí na héisc eile ag gáire fúithi. Céard faoi chluiche cispheile? arsa Coco. Ach bhí srón Choco rófhada. Ní raibh na héisc eile in ann an liathróid a bhaint di. Ní raibh sí pioc sásta. Oh no. Céard faoi scipeáil? arsa Coco. Ach bhí a srón róghéar. Ghearr sí an rópa ina dhá chuid rud a chuir uafás ar na héisc eile. Is maith a bhí a fhios againn go mbeadh do shrón mhór fhada ghéar sa bhealach, ar siad. Ní theastaíonn uainn spraoi leat níos mó! Agus shnámh siad as i bhfad uaithi go dtí an taobh eile den chlós. Ó, níl sé sin go deas ar chor ar bith! Chonaic an múinteoir go raibh Coco fágtha léi féin. Seo linn, ar sé. Tabharfaidh muid Coco go dtí an seanbhád. Shásaigh sé seo na héisc eile. Thaitin an seanbhád go mór leo. Ina mbeirteanna anois, arsa an múinteoir. I bpreab na súl, bhí na héisc eile i mbeirteanna taobh thiar den mhúinteoir. Gach iasc, ach amháin Coco. Féach ar Choco bocht, tá sí fágtha léi féin. Nuair a shroich siad an seanbhád, tháinig sceitimíní áthais ar Choco. Ba aoibhinn an áit a bheith ag spraoi le cairde. Lean Coco na héisc eile síos, síos. Imigh leat! ar siad. Tá do shrónsa rómhór, rófhada is róghéar dúinne. Bhreathnaigh Coco ar na héisc eile ag spraoi lena chéile. Is mór an spórt a bhí acu. Tá sé in am filleadh ar an scoil, arsa an múinteoir. Ina mbeirteanna anois! Ní raibh deifir ar bith ar Choco. D'fhan sí siar chun deiridh. Ó, tá sé sin go huafásach, níl sí cairdiúil ar chor ar bith. Ansin, chonaic Cócó rud éigin mór, leathan ag teacht anuas ó bharr an uisce. Eangach iascaire a bhí ann. Seachain! a bhéic Cócó. Ó no! Ach bhí sí ródhéanach. Dhún eangach an iascaire isteach timpeall ar na héisc eile. Lúb agus lúb agus luasc na héisc, ach ní raibh siad in ann éalú. Phlab siad agus phreab siad ach ní raibh aon mhaith ann dóibh. Oh no! Suas, suas, suas le heangach an iascaire go barr na farraige. Suas le Cócó ina diaidh. Cuidigh linn, a Chócó! Cuidigh linn! a chaoin na héisc eile. Cad a dhéanfaidh Cócó? Dhírigh Cócó a srón mhór fhada ghéar i dtreo eangach an iascaire, agus le luas lasrach, ting! Ghearr sí poll san eangach, amach le na héisc ceann i ndiaidh a chéile. Buíochas le Dia! Hurá! arsa an múinteoir, shábháil Cócó sinn! Woohoo! arsa na héisc eile. Tá an-bhrón orainn go rabhamar gránna leat, a Chócó, ar siad. An mbeidh tú sásta spraoi linn anois? Beidh, cinnte, arsa Cócó, agus tá fhios agamsa an cluiche a imreoimid. Thaispeáin Cócó dóibh conas snámh mar a dhéanann colgán. Tá tusa níos tapúla ná iasc ar bith eile ar scoil, a dúirt na héisc eile. Bhí Cócó an-sásta. Ba bhreá léi a bheith ag snámh agus ag tumadh lena cairde nua. Sin an deireadh. Ó, buíochas mór le Dia! Bhí Cócó sásta sa deireadh agus shábháil sí na héisc eile, bhí sé sin go haoibhinn agus an-chróga freisin. Is breá liomsa an scéal sin, tá sé tábhachtach a bheith cairdiúil le gach duine agus a bheith go deas lenár gcairde agus le daoine nua. So, slán anois a chairde agus feicfidh mé sibh le haghaidh an chéad scéal eile i Scéalta le hAoife. Slán slán!